E vwala, kot nou zwenn dan topik konversasyon pour sa Lendi bomaten. E parey mon'n dir, dan premye parti topik konversasyon, nou pou zwenn, byensir, avek Sportsman of the Year 2025, pa lot ki Rodney Henriette, ki'n zwenn mwan ozordi. I annan en lot dimoun ki'n ganny akonpannyen avek li, me zot pou konn li lekel tre, tre byento. Alors, dan premye parti topik konversasyon, se sa ki nou pou fer ozordi bomaten. Ankor enn fwa, welcome back, Rodney, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Mon tre byen, mersi. Ou'n vin lo avyon, lo bato, konman ou'n vini? Mon ti fer kalkil, naze, mon bezwen. Sa ti kote, a? Sa en pti pe move. Fodre mon dir, mon pran bato. Konmsi la, ou fye, konmsi la, konmsi pour vin naze la, la naz, en? Wi. Ou ti pe ariv ozordi bomaten, mon ke? Non, kekfwa, wi. Mon ti pe pran depi Zedi, ki ozordi mon ti'n arive. Sa letan. Alor, ou'n pran bato. Wi. Me selman la menm, ti ete. Ler mon ti desann Sanmdi, pa ti move. Selman mon aprann pour dir yer, sa ti en pe move. Yep. Manke ou ti pe manz pwason, ou ti'n desann yer la. Non, mon abitye, a. Ou'n abitye, 15 an mon travay Kat Koko. So, pour mwan, i vin fasilman. Mon kalm la, mon azite, se pa kwa. Pa tro pour mwan, sa zafer bato. Mon fodre lanmer, delwil, parey nou dir pour mwan kapab vin lo la. Sportsman of the Year 2025 ki zwenn mwan ozordi. Ozordi, i ganny akonpannyen par en dimoun, mon asire ou'n zwenn li. Si ou'n frekant Tropical Gym laba, ou'n kapab zwenn avek sa figir, en figir tre, tre familye, me pour premye fwa, i zwenn nou isi dan Bonzour Sesel, ozordi bomaten Sesel. Mon prezant zot avek Michael Etienne. Bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi. La, wikenn mannyer in pase? Wikenn fantastik, relax. Ti annan en pti pe lapli lo yer, ou'n ganny li, ou? Yer nou'n ganny li, yer, ler nou'n ganny li dan lannwit, me selman in vini, en lapli ki mon krwar tou Seselwa pe ekspekte li ariv lo son maksimum. Selman i tre fer, fer bon pe tapaz tou. Wi, wi, fer bon pe tapaz. Ti annan loraz tou. Selman the thing, ler i arete, sa lasaler i vin en pe plis. Wi, i so. Yeah. Prezan demann ou de trwa fwa. Egzakteman. Sirtou laba dan gym, lasaler pa kapab gete. Oh yeah, definitivman. Selman tropical heat son non fini dir. I dir, i dir, heat menm ou pou so. Alor, se Michael Etienne, byensir, lo Tropical Heat Gym ki zwenn nou la bomaten. Akoz Michael i la, se akoz en gym ki nou, dan Bonzour Sesel, nou'n tann nonmen, e apre i annan progranm osi ki'n fer, bann progranm sport ki'n fer kot Tropical Gym. E Rodney i en dimoun ki letan i maye, i frekant sa gym, me selman ozordi nou pou konn en pti pe sa pti parkour, zisteman avan nou al dan tou sa la, ki mannyer sa zwenn in vini, nou a konmans avek ou, Rodney? Well, mon anvi, depi ler mon'n antre dan bodybuilding, konnen Mike, mon'n zwenn li way back, Animal. Ok, mon ti train laba avan sa. Animal Kingdom. Animal Kingdom la, wi, wi. Ok. Plezir sa. Wi, wi, se vre la. E from there ki'n mon'n zwenn li dan gym, pe train. Apre, i annan osi en dimoun ki'n servi en pe lo komite bodybuilding avan. E from there ki nou'n konn kanmarad. Be grandisan pe ale, sa lanmitye in konmans vin pli for, vreman, ler i ti, mon rapel 2014, ok, mon ti ankor pe train Animal, e li i ti fer en show pour sa bann, mon kapab dir sa bann manm laba, kot Tropical Gym, kot mon ti ganny envite pour vin ziz sa konpetisyon. Konmsi, zis pour sa bann dimoun gym, a. E anmenmtan, mon ti demande pour mon dan interval, pour mon fer en pti body flex show. Kot apre, from there, mon labitye in vini, kot apre, mon move from Animal, mon al Tropical Gym, kot apre la, lanmitye in grandi ziska ozordi. Enteresan, ha, konmsi ou ti pe al ziz, apre konmsi in tro gou pour bezwen al show off konmsi dan sa konpetisyon. Ben, i marse, ha? Well, in vin zis sa, konnen, ou a ler ou bodybuilder. Konnen, ou war bann, wi, ou war bann pe toste osi. Ou dir, definitivman, ou a montre ou potansyel ki ou annan, ha? Mike, Msye Etienne, mon tann Rodney dir in zwenn ou laba. Sa ve dir ou osi ou ti en bodybuilder, ou? Well, mon pa'n en bodybuilder, zanmen mon'n deza mont lo stage. Me selman bann letan kot ou konnen, bann letan ou lo peak pe train dan gym, ou pe train avek bann local professional, en legzanp parey Régis Delaurier, i ti en gran lenfliyans. In toultan pe met en pti animozite ek mwan pour mwan mont lo stage en zour. Be mwan i pa'n pour mwan. Mon anvi zis fer li plezir, akoz fitness i en lifestyle. Zis mon anvi keep fit, kit mwan dan sa laliny. Sa ve dir ou osi ou zis anvi show off? Well. Akoz apre son non i apel bodybuilding, konmsi, yeah, yeah, that's it, that's it. I tir ou direkteman, konmsi pour, son non i fini dir ou, son non i fini dir ou. E par kont, ler i dir bodybuilding, i pa nonm zis pour zonm li, ou konpran? I dir bodybuilding. Wi, madanm. Oh yeah. Wi. Pour everybody. E bodybuilding i pa zis train pour al lo stage. I en training pour keep ou fit. Ou konpran? E Rodney, nou'n la de trwa fwa, nou'n koze, nou konn en pti pe ou parkour, e si mon anvi zis fer ou rapel ki i ti fer dezyenm fwa konsekitiv ki en bodybuilder i dekros sa pli gro tit meyer atlet pour bann zonm lannen pase, Wallace ti dekros li. Sorti Tropical Heat menm, en, e la sa lannen, Rodney i dekros li. Ou ti pe ekspekte sa pour li? Mon kapab dir 90%, wi, mon ti ekspekte. Pour mwan ti vin, ler mon ti tourn Sesel avek sa meday lor Lerop. Then mon ti annan preske, mon dir, konman kapab dir, en kote lanmen lo lakoup, deza. Akoz, Lot kote, kote ti ete? Lot ti ankor pe standby, dan dout. Dan dout. Pa dan dout, pa dan dout, selman standby. Akoz mon krwar ti preske Novanm ki mon ti sorti, ki mon ti al Itali. E ler, parey mon dir, mon ti dekros sa meday lor laba Itali, parmi 12 atlet. E ler mon ti gete, mon ti pe gete, be lezot sport ti napa bann atlet, kapab dir, ki ti'n preske pros obor mwan. So, mon ti konnen, mon ti, be mon ti annan en sans pour mon kapab dekros sa tit. Mon ti napa okenn dout, akoz nou ti war li kler, kote bann zonm nou ti war li kler, annefe premye ek dezyenm pozisyon, i sa mwan osi ki mon ti'n mete, me selman la in ganny en semenn depi ler ou'n dekros sa tit. Ou aktyelman pe koz ek mwan fizikman la, eski sa santiman i ankor la oubyen ou pe konmans adapte prezan? Ou ki meyer sportsman 2025? Well, santiman i la li. Konnen ou bezwen pran letan pour digest li, konmsi dousman, dousman. Me the fact ki Rodney reste Rodney. Ok, se en tit ki mon gannyen. E mon reste Rodney, sa dimoun friendly, humble partou, ok. Akoz ler ou ganny en tit, ou bezwen konmsi kit ou prestiz osi. Pa kan ou ganny en tit, ou bezwen konmsi, konnen, pas gro lebra, mon lebra i gro, wi, me selman, wi. Ou pa kapab konmsi met ou kilo anler, ou bezwen reste, konnen akoz ou bezwen annan respe osi, akoz si ou ariv la, ou bezwen, mon anvi pour dir, ou pa'n ariv la tousel, annan dimoun ki'n ed ou, ki'n pous ou pour ariv la. So, ou bezwen reste sa dimoun humble, friendly. E ou pran li, me i fini. Konman? Msye Etienne, i fer dezyenm bodybuilder ki pas dan Tropical Heat, ki dekros sa tit, ki mannyer ou santi ou? Well, pour Tropical Heat as a gym, definitivman, i en loner pour nou, nou kontan e nou kapab vwar osi nou lenerzi ki nou'n mete pour sponsor sa bann bodybuilder, legzanp parey Wallace avek Rodney. I fer nou war ki nou pa'n waste nou time, ou konpran mwan? Akoz pour sponsor i vin dan diferan fason. I annan bann dimoun ki sponsor zot supplement, whatever, lezot keksoz. Be nou, nou'n war nou ki nou'n pa zis sponsor zot free gym, nou'n donn zot menm en lakle, akoz mon frekantasyon ek sa bann professional Lanmerik in fer mwan konpran ki en bodybuilder pour li ariv anler, i annan bann serten sponsor ki zot bezwen gannyen. Se menm sa ki mon war mon vin dan sa laliny, donn zot en lakle. Akoz en boug kan i dwa leve 1 er bomaten, i anvi gym. Akoz en gym i dezyenm lakaz en bodybuilder, that's it. Prezan mon sey ouver zot lizye, fer zot war pour dir la bann loportinite koumsa, nou pou bezwen ankadre zot koumsa. E mon fyer ki ozordi zot in kapab demontre ki zot in ganny en tit ki mon kapab dir ki nou pa ni ti pe ekspekte pour arive, akoz bodybuilding, parey ou gete, nou pa ti dan Sportsman Award ditou nou. Ou konpran? Zis nou war nou en sel kou, nou'n antre. E ler nou'n antre, petet ou a demann mwan ki mon pozisyon. I pa vedir ki bodybuilding in monte oubyen in eksploze. Mon pa'n war sa dan bodybuilding. Zis nou'n war en gap ki'n ouver dan sport Sesel an zeneral. E bodybuilder in santi i annan loportinite, annou servi sa. I pa ve, en lot kestyon petet mon kapab war pour dir eski sport Sesel in tonbe, ki prezan ou war bodybuilding pe pran, i pe montre nivo sport. Pe montre petet pour dir Sesel, bodybuilding, la i nou letan ki nou pe pran. Tousala, ou konnen, i bann deba ki konmsi ler ou pe go over li, ou pe kapab war pour dir, i pa zis konmsi nou pe get nou bodybuilder, nou top, nou'n ariv sa, non. I annan posibilite, me akoz par kont avan, ti annan bann bodybuilder ki ti pli bon ki bann ki konmela la. Ler ou pou get sa line-up parey, bann legzanp Ziad Maktachi, Régis Delaurier, Fabien Antar, Marcel Ali, Jacques-Alain Hoarau, ti en lot nivo bodybuilding, konpar avek la. Mon pa dir ki la pa bon, la i bon li. Selman sa bann letan, me par kont sa bann letan, ou pa ti pou kapab al anpandan, kan nou ti pou dan Sport Award, nou pa ti pou al anpandan avek bokser, bann letan ki, sa nivo ki bokser ti pe anmennen, enn de lezot sport. Parey mon dir, la petet i sa letan, nou'n war nou, ganny loportinite, in ouver, two year in a row, zisteman. Oh, yeah. Pour bodybuilding, i vedir ki nou vwar en pti pe nivo sport. Mon kontan ou'n donn zot lakle pour gym. Mon anvi demann ou, Rodney, eski i vedir ki en bodybuilder i viv tou son lavi dan gym? Yeah, vreman, i son dezyenm lakaz. I parey son temple kot i worship. Ou konnen, pour mwan, pour kapab dir, en gym, mon pa kapab viv san en gym. Wi. Fransman, laverite, pa kapab viv san en gym. Dan ou DNA la. Dan mon DNA. Menm ler mon vwayaze, fodre kot mon pe reste dan lotel, avan i annan en gym. Mon pa pou zanmen kapab kit pei, ale kot napa en gym. Mon santi mon... Be ler ou al vakans, Rodney? Non, fodre. Fodre, kapab. Be menm madanm i avek mwan. I dir mwan, be la nou pe vakans, la nou pe ale, ou dan gym. Be ki sa? Ou pa kapab. Ou seye, be ou fer en zour, dezyenm zour, i pou demann ou. I pou demann ou. I pou demann ou, bezwen ale. I fini vin dan ou DNA. Definitivman. Wi, mon se mon pe dir sa, me selman si mon pa al vakans, mon pa al vakans, mon pou fer sa, me selman apre ler tournen, nou ava gete, me selman mon mazinen pour bodybuilders, preparasyon i vreman diferan. Nou koz preparasyon, nou koz en kou, nou koz ou lavi viv dan gym, ou dezyenm lakaz, preparasyon li menm, lakantite lantrennman, sa ki nou dir training, lakantite lantrennman li menm li, avan ler konmsi ou pe satisfe avek sa ki ou anvi. Well, mon kapab dir, en pou servi, enough is never enough. En bodybuilder pa zanmen war li bon. Be nou madanm nou dir enough is enough. Vreman, konmsi, parey, mon pou get mwan dan laglas, mwan. Mon pou dir mon pa ankor pare. Kantite letan ou debout devan laglas pour get ou? Mon krwar, en bodybuilder, mon krwar, kot ou war la, fransman, mon krwar tou bodybuilder pou agree avek mwan. Kot ou war laglas, i pou flex en kou. Wi. Ou kapab marse, ou pase kot ou war laglas la, ou bezwen ti get lekour en kou. Sa i, ou konnen, i vin volonter sa, ok? Pour reponn ou kestyon, preparasyon, ou bezwen prepare toulezour. I pa kestyon konmsi ki mon pou dir mon annan konpetisyon ankor Septanm, mon zis relax, have fun, enjoy. Eski an out? Out, mon prepare, non. Bezwen depi Zanvye prepare ou, prepare fizikman, mantalman, everything. Akoz tou i mars ansanm, ok? Akoz si ou mank enn ladan, otomatikman, ler pou ariv zour konpetisyon, ou pa pou lo sa, ou pik normal ki ou ekspekte vini. So, preparasyon i konmans byen boner. Mon kapab dir 8 mwan, 9 mwan, 1 an. Davans. Ok, 1 an, i annan atlet i skip konpetisyon, i pran 1 an pour li prepare pour en konpetisyon mazer. Ler ou dir mwan skip konpetisyon, savedir si i annan konpetisyon enternasyonal, si i annan konpetisyon lokal, i skip sa bann lokal pour li al viz enternasyonal. Wi, definitivman, wi. Sa se enn pli gro ki li anvi achieve son target, enn pli gro. Pour donn legzanp, parey mete bann profesyonnel ki annan, ki konnen pli gro sa dan lemonn se Olympia. Wi. I annan bann profesyonnel ki skip bann level konpetisyon, parey Arnold Classic, zis pour li kapab make it to Olympia, ki pli gro stage. So, se pa ki mon pe donn ou legzanp ki annan bodybuilder bezwen skip konpetisyon pour li kapab ariv son target. Se enn pli gro ki lo kalandriye. Me la, koumsa la, nou koz sa training, o nivo diet la, ou manze, ou ladyet, ki mannyer i ete la? Ou ankor pe manz sa 6, 10 zef par zour la? Parey mon'n deza dir oparavan, bodybuilding i annan de faz. I annan en faz pre-contest, off-season avek pre-contest. Off-season, savedir, en legzanp la, la nou Mars, mon konpetisyon mete an Septanm. La mon off-season la mon. 8 mwan, I mean 8 semenn avan mon konpetisyon, la mon antre dan staz pre-contest. Kot la, everything i sanze avek ou la. Ou fason manze i sanze, fason training i sanze, lifestyle i sanze, everything i sanze la. La ou konmans plis lo define la. La ou abstain from eating any fat. So, pli bann lean food. Ok? Wow! En pe sakrifis, en? Definitivman, wi. Pa zis training ki sakrifis, me Msye Etienne, ou kanmenm ou pa'n en bodybuilder, kanmenm ou pa'n lo stage, ou pa'n compete, ou'n fer en pe sa sistenm ou sa parkour? Non, mon pa'n war mon bezwen fer sa. Akoz sa, tousala i depan lekor, i depan sa genetic ki sa dimoun i born avek. I annan dimoun petet i pa bezwen okenn sa bann diet, sa bann, mon lifestyle se zis mon al dan gym, mon keep up, mon pa zis motive pour al dan gym, be mon annan sa disiplin ki zour ki mon devret train, fodre mon fer sir mon train. Akoz i annan en kantite bodybuilder oubyen bann dimoun ki al dan gym, ki petet zot motive pour ariv kot laport gym, me ler ariv laba, zot napa sa disiplin pour zot train. Napa motivasyon. Ou konpran mwan? Sa i enportan akoz ou bezwen fer sir ki ou lifestyle ki ou pe viv pa debalanse avek an deor gym. Ou konpran? Parey i annan dimoun i vini, kapab dir ou i vin train, me selman apre ou get son lifestyle deor, mannyer ki i manze, mannyer ki i lekontrer. Prezan zot toultan krwar pour dir, be kan mon pe viv lifestyle koumsa, apre demen mon pe al dan gym. Zot pe rente. Me selman an menm tan ou bezwen respe zot akoz si zot war zot oke koumsa, then fine. So be it. Sorry? And so be it. I annan bann konpliman ki pe rantre, Rodney. Bann dimoun, mon krwar, ki pa ti ganny sans make it to Sports Award, akoz parey nou konnen ti napa tiket, pour bann dimoun ki pe anvoy zot mo konpliman, felisitasyon. I annan ki dir ti, parey mon dir, direct arrow, mwan osi mon ti war li, sa i direct arrow ki ti viz laba, kot Rodney, annan konpliman, felisitasyon. E zot ekspekte ki bodybuilding i lev ankor en pri pour Sports Award. Sa enn lannen, nou pa konnen mannyer keksoz i ete. Rodney taler i a dir nou ki son proze sa lannen e nou a vwar kote keksoz i ete, me selman sa meday lor ki ti anmennen la dernyerman, nou ti vwar pour dir se Rodney ki ti pou dekros sa enn meday. Sa enn pli gro lakoup. Be ti lour lakoup? En bon pti pwa, wi. En bon pti pwa, wi. Kote i ete la, lakoup? I la, pour le moman la, i La Digue la. Wi. Fer en pti, fer en pti, pe fer world tour, wi, en pti vakans La Digue la. Apre ki va kapital la, nou a defen en kou mari, nou a fer en pti gathering kot Tropical Gym. Ah, manman. Apre la, ki fer, nou a retourn ankor La Digue. Manman, i osi pe fer sa, parey bann laflanm olenpik ki pase la, i osi i pe ganny fer avek sa. E mon anvi demann zot en kestyon akoz toultan i annan sa fo konsep. E ozordi mon anvi nou, enn fwa pour tou, nou met laklerte lo la, nou koriz en pe sa bann fo konsep ki la deor. Akoz nou, nou konnen, bann dimoun ki frekant sport, bann defander sport, nou konnen pour dir tou sport i en sport. E bodybuilding pa'n ganny eparnye, bodybuilding i ganny klasifye, anrezistre konman en sport mondyalman, me selman i annan sa fo konsep ki pe dir bodybuilding pa devret ganny gete konman en sport, zisteman akoz enn masaz, en legzanp, steroids. Msye Chen, mon a vin kot ou avan. Ki ou panse dan ou prop mo? Well, ler ou nonm sa mo steroid dan bodybuilding, i deza fini fer mon konpran ki, mon pou dir ou onetman, i en deba ki ase serye, ki ase konplike, akoz dimoun an deor, pa tou dimoun ki petet ase edike pour konpran ki sa laliny ki ou koz la la. Me petet pour ozordi dan Bonzour Sesel, mon pa krwar i pou the right time, right timing pour koz lo en size ki vreman ase serye, ou konpran? Me selman mon ava kapab petet dir ou mersi pour demann sa kestyon, vre en kestyon ki alarman deor, vre ki dimoun, sakenn i donn son lopinyon, sakenn i dir dan son fason. Me selman, an gro, mon kapab dir ou dan bodybuilding Sesel, so far, depi ki ler mon pe dan sa sport, mon pa ankor tande en bodybuilder ki'n ganny teste pour dopaz or pour steroid, e bodybuilder ler i al compete aletranze, zot ganny teste, napa enn, me par kont mon tande enn ler, petet ou tann en lot atlet dan en lot disiplin, ou tann in ganny teste pozitiv. Me si vreman bann dimoun i anvi petet vreman konn nou lopinyon, then anmenn en atlet ki'n ganny teste or whatever, e parey mon'n dir ou, i en deba ki petet nou bezwen war avek NSC, ek bann dimoun konsernen, pour nou kapab set up en pli bon deba pour koz lo la. E anmenn bann dimoun ki vreman annan sa knowledge ladan, akoz steroid i pa anything pour koz about, ou konpran? I ase serye. Eski bodybuilding i en sport ou non? Bodybuilding i en sport, definitivman. Rodney, dan ou prop mo, dan sa ki nou dir. Konman en bodybuilder ki pe fer fas avek sa bann zafer tou le zour. Bodybuilding i en sport li. Ki, i annan, mon pase ti annan konsep ti dir koumsa bodybuilding pa sipoze sport award, akoz i pa en sport olenpik. Me kestyon mon demande, ler i fer sport award, i pa mete Seychelles Olympic Sport Award li. I met Seychelles Sport Award. Ok, so, pour tou sport. Ou either ou zwe petank, ou zwe cricket, ou zwe whatever, tou sport i sport. So, annou donn kredi ler kredi i deserve, ok? Plizyer lannen, parey mon koleg in dir, plizyer lannen bodybuilding in sport award li. I pa fer perse parmi bann premye de. Dimoun pa ti koz bodybuilding li. Ti ganny met anba laba. Me de ki ou konmans fer perse, ou konmans montre ou figir, then tou lizye ganny met lo ou. Annefe, depi lannen pase, depi ler Wallace ti dekros sa. Me sa bann letan ki nou dan sport award nou. Ok, mon krwar pli o ki'n ti arive, nou, mon krwar 2014, ler Ziad ti sorti dezyenm. Premye Chandrika Lisop, Ziad sorti dezyenm, mon rapel byen, mon konman ti top 10 an letan mwan osi. Ok? Then ti pa ti koz lo bodybuilding. Ok? Be la, nou konmans fer nou perse, parey mon koleg in dir avan. Bodybuilding pe fer perse ozordi, i pa akoz bodybuilding son nivo in zis pet an fler. I bann sport ki ti dominan dan sport Sesel lontan. Nou'n war, nou'n aksepte pour dir realite, se sport Sesel in desann, in on the decline. Yes. Lontan, mon pou donn legzanp, lontan, ou ti pe war sport award ti ganny dominen par laboks, la ou ti annan Andrew Kaliso, ou ti annan Ketsson Zili, bann nivo ti pe perse, bann atlet ti pe compete o nivo Lafrik partou. Bann atlet in fer bokou pour Sesel, zot ti vot pik. En legzanp ankor, koz parey weightlifting. Nou ti annan bann Jeanette Lemon, nou ti annan bann Malvina, nou ti annan defen Yen, nou ti annan bann Simeon, Bakis. Bann atlet ti met zot mark o nivo Lafrik, pa ti baz zot bann letan. Be, ou li, nou desann, nou war sa dekalaz. E ler dekalaz i desann, then i fer nou sport, nou nivo sport konpetitiv i desann. E nou, ler i desann, nou, parey mon koleg in dir, nou servi sa loportinite pour nou boost up, pour nou monte. I arive demen sa bann sport i repran zot lelan ankor. La mon kontan ki laboks pe fer. I fer larelev bann zenn. Yes. I annan bokou potansyel. E savedir mon tou dir ankor dan 4 an, 5 an, nou kapab war laboks pe remonte, pe remet son lipye ankor lo Sport Award Sesel. Pour mwan, i pou en loner pour nou akoz mon tou dir nou sport pe releve. Me otan ki bann sport pa leve, bodybuilding pou kontinyen. Pou kontinyen pou ankor. Si pou kontinyen dormi, nou pou kontinyen, nou pou kontinyen. Kontan ou dir sa, savedir pa dakor ek ou la? Definitivman. Pa defann sa tit la? Of course. Sport ti donnen, i pran ankor lannen prosenn avek Levan Lakoup anler. E zisteman, letan ou'n dir koumsa, ou pou kontinyen, annan dimoun ki pe demande, mon ti dir taler, nou pou demann li, me selman, annou fer sel demann li la, pandan mon mank sa dimoun, i pe demann ou proze, ou plan sa enn lannen, okenn konpetisyon enternasyonal, ou pe ale ankor la, ki ou'n tik en kou la? Definitivman. Dakor. Sa lannen la, mon annan mon preparasyon la. Actually, mon pe deplase le 1er zen. Mon pe al konpetisyon Amateur Olympia, ki pe fer Barcelona, Lespanny. OK? Sa i en konpetisyon, i osi enn pli gro ki pe ganny fer. E parey mon fer, mon toultan fer dan lepase, fer mon preparasyon byen, ale, fer loner mon Sesel e dekros pli o pri, defann avek ankor Sesel. Target. OK. Target, mon pe target, mon sipoze pran par dan de a trwa konpetisyon. Si mon kapab fer trwa lor, mon devre anmennen. E i annan dezyenm konpetisyon, so mon annan dezyenm, mon le kit li konman en sirpriz, mon pa le tro koz lo la. Akoz nou pou tann dekros meday la. Wi, sa i en konpetisyon pli o nivo ankor. So mon zis poz sa, pa mon dir, mon poz sa la pour le moman. I pou poz sa la. Zis nou atann pour dir, alor sa pa war li drol. Si lannen prosenn, letan Sports Award i fer, Rodney oubyen en lot bodybuilder i dekros en lot tit. Alor pa war li drol akoz la deza i pe donn nou en pti pe progranm. Msye Etienne, Rodney Wallace, annan bann lezot bodybuilder ki'n pas dan ou lizye, devan ou lizye, kot ou pe war zot, ou war zot progresyon en pti pe. Mon anvi konn en pti pe ou menm, Etienne, prezan, konmsi kot ou stand. Well, mwan, personnelman, ou konnen, parey mon dir ou en pe letan mon'n ladan, mon'n konmans ek federasyon as a cameraman, bann letan ki Mark Ali ti chairman. Mon parkour in deroule, apre mon'n kontan ki mon'n zwenn Animal Kingdom, kot Régis Deslauriers, nou'n fer en pe travay ansanm sa bann letan. E apre mon'n bouze, mon'n fer Tropical Heat, e mon'n vin ek en lot vizyon, mwan, ou konpran mwan? E prezan ozordi, mon pe get bann bodybuilder Sesel, an zeneral, bodybuilder, i vre ki annan en lelan kot konpetisyon enternasyonal. Tou dimoun pe target konpetisyon enternasyonal. Me i bon sa bann konpetisyon enternasyonal, me anmenmtan, i annan en risk avek tou, ki nou bezwen konpran. Ki dimoun i bezwen konpran ki, parey mwan, mon vice chairman lo Federasyon Bodybuilding, e par kont, sa ki mon pe vwar, se ki atlet, wi, pe target konpetisyon enternasyonal, me i annan en prosedir ki sa bann konpetisyon enternasyonal i ganny deroule. I pa vedir ki nou negliz konpetisyon lokal, akoz ler nou, nou'n pran bodybuilding ti dan en bann sitiasyon kot nou'n war nou priyorite, sort out sa bann problenm. Ki demen, whoever ka take over, at least pa bezwen re-go back ankor, ou konpran? Ler mon dir ou bann problenm, ti bann problenm ase mazer ki nou ti bezwen met sa federasyon lo son lipye. En legzanp, avek NSC negosye ki nou sorti lo 25 000 pour en lannen, bodybuilding, 25 000 pour en lannen, yeah. But this is peanuts. Yeah, zot in sorti, zot in konpran nou, zot in amelyore. E apre, nou'n bezwen fer konpran bann atlet ki, any atlet ki al compete deor, zot bezwen go back kot zot federasyon pour update zot federasyon lo zot konpetisyon ki zot in ale. Ki dan mannyer nou, as federasyon la, nou kapab ziz bodybuilding Sesel, ki nivo nou'n arive, ler nou pe ganny bann rezilta sorti deor. En legzanp, nou a kapab war bann konpetiter ki ou compete avek, pour nou kapab konnen zot pli ba ki ou, zot pli o ki ou. Yes. Prezan sa i ava kapab ed nou pour either nou pou kontinyen travay or nou pou slack. Ou konpran? Akoz ler, si ou compete petet kot ou bann oponan obor ou pa lo ou nivo, petet ou pli bon ki zot. Savedir i annan travay ki still ou bezwen fer la, ou konpran? Konpare avek ler ki petet ou dan en line-up 10 dimoun kot ou'n struggle, nou pe war. Akoz la petet en legzanp, i annan Seselwa ki petet pa pe swiv bodybuilding dan sa fason ki devret ganny swiv. Ou konpran? I annan Seselwa zis pe get en rezilta ou whatever ki pe vini. Be nou bodybuilder avek federasyon, nou, nou la pour nou kapab edik bann dimoun ki mannyer i marse, ki mannyer sa bann tel rezilta i vin dan fason ki i vini. Vwala, en pti pe, mon mazinen dan tou spor, i annan son defi, i annan son dezapwentman. Rodney, ou konman enn sa bodybuilder, nou dir, mon pou dir ou en sportsman la, akoz bodybuilder i en sport. E en sport menm la, byensir, ou annan en ta defi ki ou fer fas avek. Defi i la, i touzour la li. Si dimoun dir defwa lavi pa fer fas avek difikilte, defi, then, mon pa konnen mwan. Defi i annan, be selman, i fason ki ou... Ki mannyer ou overcome sa bann defi ou? Your mindset. Ou pran tou keksoz pozitif. OK? Ou pa pran sa defi pour ou met lo latet asiz avek. Ou move forward, ou fason pour tackle li. Defi i vin dan, kekfwa, parey, lo kote, en ler, kekfwa, bodybuilder. Ou konnen bodybuilder i en sport ki very expensive li. Yes, it is. En kantite. Annan dimoun pa konn sa, OK? Mon ti vreman mekontan, mon, en legzanp, lannen pase, ler Msye Govindasoamy ti ganny Sport of the Year. Ti annan komanter, ti annan dimoun ti dir, pour dir, wi, ti dir, bodybuilding pa en sport, pa sipoze la. Mon ti dir dimoun, mon dir, be ou pa konnen. Ou pa konn, si antre dan sou bodybuilder, ou pou konnen pour dir bodybuilding is the most difficult sport pour en dimoun pratike. Yes. Kan ou al en senp legzanp. Ou zwe foutbol ou. Semenn prosenn ou annan en game ou pe al zwe ou. Ou desann lapenn ou al training, ou al kot ou, manz nenport kwa ou. Ka manz ou kari koko, whatever, lot la. Ki ladan, pour al zwe ou game Sanmdi ou. Be bodybuilder non, pa mars koumsa li. En bodybuilder i annan en lifestyle strict, vreman strict ki bezwen swiv li. 8 semenn diet, ta sakrifis, training de fwa par zour, bomaten training, aswar training. Sa bann defi ki ou pas ladan. E ler ou vin dan gym, ou zis, ou blank ou. Ou fatige, ou'n travay lazournen, ou'n travay lazournen, ou fatige, ou vin dan gym, ler ou pa get, ou get pwa. Ou dir, be, mon pou train, pou train. Motivasyon pa la. Ou dir non, ou dir, be non, mon annan target devan mwan, ou mazinen pour dir, be, lannen pase mon ti fer sa rezilta. La mon bezwen fer li. OK? Alor, defi ankor i vini parey fer dimoun i met ou hope high, i dir, OK, asiste ou. Apre, the last minute, i back out, or ler ou call li, pa pran telefonn ditou. Ou konnen, sa bann defi ki ou pas ladan. Me selman, apre tou defi, parey i dir, apre tou defi, i annan semen par devan. Se ou pran tou keksoz pozitif pour ou kapab... There's always a calm after the storm, parey nou dir. Definitivman. There's always a calm after the storm. Avan nou separe, mon anvi demann Rodney, apre mon bezwen ou lopinyon, Msye Etienne, lo la, ziska prezan, mon pa ankor war ou lo lalis High Level Sport. I en progranm ki nou pe fer. Ou konnen, ti annan bann konsern ki nou ti zwenn avek komite High Level Sport, ki zot ti war osi pour dir, be, i annan bann loophole dan progranm. En legzanp, Carol, mon donn ou, en. High Level Sport i dir ou koumsa, en atlet, ler ou 35 an, ou pa kalifye pour antre High Level. Akoz? I dir akoz, kekfwa akoz laz. Be apre, nou ti met konsern devan NSC, nou ti met gete. 35 an, i pa vedir ki ou dir ou bezwen asize. Annan atlet ki 35 an, be selman i ankor pe compete lo o nivo dan lemonn. Yes. Me si ou dekros meday lor dan Olenpik. Definitivman. Be prezan ti nou war pour dir, be vre, i annan en defi, akoz sa, mon krwar sa lalwa in ganny fer, mon krwar, years back. Demann revwar sa lalwa, pa nou pour asize demann revwar sa lalwa. Fransman pour dir, nou ti ganny vreman bon dyalog avek NSC, avek komite High Level, ki nou ti very pozitiv, ki nou kapab asiz ansanm, revwar bann defi ki annan. I pa pour bodybuilding li, i pour sport an zeneral. Yes. OK? E hopefully, ki avek mon rezilta, mon laz, mon ankor pe compete high level, hopefully ki this year mon kapab kekfwa rantre lo high level. Me selman kekfwa, parey mon dir, pa lo full concept ki atlet pli zenn pe gannyen. At least ki mon kapab ganny bann benefis avek mon fees, mon lot isi, mon laba, lot, lot. Tou sa, tou sa. E ou'n lev en tit, Rodney, ou'n lev en tit la, in prouve, en, Msye Etienne. Yeah. Nou'n deza dir, parey i pe dir ou, nou'n deza diskit sa, nou'n met sa ater. E mon krwar NSC pe pran konsiderasyon lo la, zot pou come up avek something very soon. Me selman nou'n sey met devan. Akoz parey ler ou pe gete, i dir ou konpetisyon enternasyonal, lor i konte, be en boug ki pe anmenn sa bann rezilta, me selman son laz in monte, ki ou fer avek li? I ankor pe, i en motivasyon pour bann zenn. Egzakteman. I pa la ou 50, nou bezwen petet, ou konnen, i en pe konplike akoz i kontroversyel akoz sa zenn li ki deor i pe fer sa, i pa pe anmenn okenn meday, malgre ou laz in monte, me selman ou pe anmenn rezilta, ou pe dekros meday. Yeah, sanmenm sa en keksoz ki mon krwar zot in konpran nou argiman, e se pour sa ki nou osi nou bezwen prezan esper zot. I pa en desizyon ki zot pou zis ale sanze, zot pou bezwen petet zot osi konsilte, vwar ki petet the best way forward, ou konpran mwan, ki nou kapab fer, akoz ler ou pa pou donn sa, ou pou dekouraz en dimoun, i pou dir, be ler mon ariv 50, mon aret donnen, akoz mon pa pou ganny nanryen, mon pa ganny rekonnet, akoz high level, zot ganny asiste, ou konpran mwan? Zot ganny en package. Zot ganny en package, yeah. Yes. An swetan ki la ou'n lev sa lakoup, ki zot ava konsidere, e sa lalwa petet i a ganny revwar sa zafer laz, mon pa krwar ladan. E nenport ki dimoun, akoz zot pe dir laz i monte, be selman ki ou fer ek sa meday lor, ki ou fer avek tou sa bann rezilta, ou pran met dan tirwar oubyen ou sa. Anyway, ozordi bomaten, Sportsman of the Year, Rodney Henriette, ki'n vin zwenn mwan, in koup lanmer, parey nou dir, in vin zwenn mwan ozordi bomaten, ganny akonpannyen par Michael Etienne, owner Tropical Heat Gym, pour ou ki frekant sa gym. Mon dir li, mon pou vin en kou laba kot li, mon ava al regard en kou. Bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan, mon konnen ou pou zwir sa lakoup diran en lannen, me selman good luck, bonn sans pour dan prosen konpetisyon kot ou pe ale, e lokal osi, mon mazinen i ava annan enn, kekfwa enn ant, me selman good luck, nou konnen letan ou ale. Rodney pa zanmen vin lanmen vid, sa ki problenm la, Rodney pa zanmen vin lanmen vid, i anmenn keksoz toultan, me selman bonn sans, bon kouraz. Yeah, mersi bokou. Training konmanse la? I deza fini konmanse li. Ah wi. Training depi Zanvye. Training konmanse, e la nou mars la, la i konmans vin pli entans la. Pli entans, entansifye. Egalman, Msye Etienne, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan, par koensidans nou ti zwenn zour Sports Award, me selman bokou letan. Bokou mersi plito pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten, bon kouraz avek ou gym. Wi. Mon dir ou mersi, e petet mon osi lo sa not, ou konnen, i toultan enportan ou fer konnen ki kantmenm mon vice chairman lo federasyon, mon donn en kantite, e mon bann parkour Letazini in fer mon zwenn bann profesyonnel ki ozordi in fer mon konnen ki mannyer ou deal ek sa bann sitiasyon. E mon war mon donn tou dan sa sport, mon fer en kantite kontribisyon, me mon santi ki mon napa nanryen ankor pour donnen. Tropical Heat li menm, Tropical Heat li menm, Tropical Heat li menm, mon fer de atlet ganny High Level Sportsman Award. Then, mon pe demann mon lekor, be ki annan pour fer ankor? La, it's time pour mon relax, pour mon sed laplas petet pour en lot dimoun vini, petet mon la konman en senp manm oubyen whatever, be selman mon ti a voudre remersi bann dimoun ki'n siport mwan, siport Tropical Heat. Menm nou annan bann defi, parey mon pou kapab dir, en defi ki pe vreman alert nou la kot Tropical Heat i ete, i kot School Meal Center. Yes. E nou annan en issue avek parking, nou pe lwe sa landrwa avek NSC, me selman sa parking pe ganny occupied par plis bann dimoun sorti an deor kot, ou konpran? I en konsern ki mon bezwen anmenn devan akoz i part of the business. I part of ki fer ou fail akoz kliyan pe vini, i pa pe ganny parking, selman Ryan Mall, tou zot kliyan, i la, ou krwar petet NSC, zot pe fer keksoz lo la, mon hope ki petet something a come up. Nou hope ki zot pa tarde osi pour rezoud sa bann sitiasyon. Exactly, i bann senp sitiasyon la ou pe get li, ou konpran? Akoz enn ler petet ou war en dimoun zis i give up oubyen i perdi lentere, ou demande ki kote sa problenm in konmanse, ou konpran mwan? Me toudmenm, mon dir ou mersi pour envit nou. Touzour en plezir, mon kontan. Letan mon vwar zot, e mon kontan akoz Rodney toultan i fer tou, konman mon donn li sa pti call, i pa zanmen dir mwan non, i pare, i koup lanmer, i vin zwenn mwan, selman mon ti konnen pour dir sa enn ti direct, sa enn Sanmdi ti direk, mon pa ti bezwen fer gran gran zafer, mon ti fer tou kominikasyon atraver Michael ki ti la. Alor, bokou mersi. Parey mon dir, tou le meyer, tou le de bon dan ou bann proze pour sa enn lannen egalman. Mersi bokou. E se la, sa ti nou premye parti topik konversasyon.